Kagitene o kau, siasa cia Meru ni cionekete kuringwa na njira inkatha kiri mambura jau ja gucokia nkatho kwa Minista Linturi. Aria babaingi ni bonekete kwariria kinya utongeria buria bukwoneka kauntine ya Meru kagitene gaka, aria siasa cia urumwe itithiritwe ikioneka. Na kiri kuura kwa musiasa Bernard uria wijikene mono ta Sniper, ni untu butitigi nyuma, aria bakienda kumenya na aria kungwa mutano uju ari. Marion Karugi na ripoti iji. Kiathone giki kia ucokia nkatho kwa CS wa urimi Mithika Linturi, kiria gikubwithikite kianene kia cukuru ya Mwamba Primary, atongeria ba kisiasa ni bonanitie kwariria siasa cia kaunti ya Meru, bakiuga Meru buru ititite bwea, MCAs bakinyiria bati utheri nontu batina mbeca cia miradi kana ward fund, na nontu buu bariuga bakethirwa bakiwatia akari gwitia miradi maturene kuuma kiri ngavana. Uti mheshimiwa kinya umwe ndene Meru aina mbeca cia ward, so ngavana Kawira Mwangaza araugire no akumenya tubalabala na uturene tuonthe, no akumenya kinya mantu a mbasari, na nende antu betu ara tukinyite twatene twae kintu kimwe kenda twitie maendeleo ya Meru. Waziri, President namenye bandu tuko na shida. Kana nandi ao MCAs, bandu tuko na shida. Nontu ngavana bandu ateya laini, na kumenya kuma nara twamwendetie, guti ngwataniro iria ya Meru. So tunakuomba kama baba yetu, wewe ndiye tunaangalia, na mzigo ya Meru yote, watume kwa mata nontu uyu mnene tu. Na buku bwa MCAs bauga, batwi turerwe ituriae nara, no gatu kurwania yonthe ni wita, lakini tukethirwa twi mashinani, kubwaje kurwania ngwire wita. Na tuwe twina imani na mutumwa Ntwethingia, mwanetu na itumwendete. MCAs betu 59 na MPs betu, kaeni ngumu. Guti thiri tukwenda, kuri thiri immoral. There is immoral peace. This person doesn't have capacity for friendship, doesn't have capacity for peace. Tighten your belts and go to war. Atongeria ba Mbas, bara bari assembly na akiama ba Mbas, you have the support of the Mbas in toto. Ugita wogo makena ukia boigo gatuma, macho ya vyura hayamkatazi ng'ombe kunywa maji. Na kinya kethira nteto iria tukuuma Nairobi twachererwa nini, God's timing is perfect timing. Miario iji ya wasia thiri kauntini ya Meru niariritwe kinya ni munini wa ngavana Mutuma Ntwethingia, ara nawe kinya mubunge wa Igembe Central Dan Kiili auritie waziri Linturi na akare kuraya na siasa bo bakindane nacio. Meru hatuko sawa. Twina thina kidogo, na wewe ukiwa kiongozi wetu, wewe ndiye utaleta amani Meru. Tafuta vile utafanya amani irejee Meru, CS, na tunakuomba kama Wameru, tunakungojea. Bado wewe ndio uko na kazi ya kurejesha dignity ya Wameru mahali pake. Na nimesikia watu wameongea hapa, wamekwambia kuna vurugu Meru. Kweli, unajua wewe ni kiongozi wa Kenya. Hii mambo ya vurugu ya Meru iko mbali sana na wewe. Wewe ni kama baba ataiko kule juu kupanga mambo ya nchi. Sasa sisi na wa MCA hawa na wabunge tutavurugana na huyu mwenye hataki Kenya iwe na, Meru iwe na amani. Sisi tuachie nafasi tuvurugane na huyu, wewe ukae kule juu, tukikuja tu kuomba msaada wa mawaidha, na saa ile tumelemewa tunakwambia, hebu ongea na hapa, kama ni wazee wa kanisa waitwe, walete maombi. Lakini vurugu ya siasa wacha tuifanye sisi. Kwa sababu wewe ni kiongozi wa serikali kubwa. Niorira waziri Linturi onanitie kweba siasa iji na kuuria antu ni bethirwa bakiumiria kinya kethira uchumi ni buititie, thirikari ni ikuthiatira na antu baciumie kuria ugoti ya njira imwe ya kuthiria marandu jaria jarumirite nthiguru. Mengi katika taifa hii, tuvumilie kidogo, at least mipango iweze kuzaa matunda, ile mikakati imewekwa na serikali. And I'm telling you, Kenya is moving in the right direction. So anybody yule amekwambia any contrary view, mwambie ni uongo. I am the one who is telling you because I am there, I sit there, and I know, na pia nyinyi mnajionea. Mnaweza piga nduru hapa na pale sababu ya mambo watu wanasema kodi iko juu. The only way to get out of debt, the only way to become self-reliant as a country ni kuweza kulipa ushuru na ili tuweze kujitegemea. You cannot live as a country by relying on it. Pesa ya kukopeshwa kila wakati iko na stress mingi sana, na madeni hii ukipata, lazima tuyalipe, tutengeneze uchumi wetu, tuweze kwenda mbele. But I'm not saying that is bad. Kuomba pesa na kutumia kwa njia mzuri ambayo inaweza kucreate and generate more wealth is the right thing that we are supposed to do. Kaitene o kau ni bariritie kuura kwa Bernard Sniper, uria ni musiasa kuuma Meru, bakiuria rwang'i rwa ucunkuni ni ruthiatire mantu ya na mpui na baria bakuringanithua na untu buu bethirwe bari mpine. Waziri, twina bandit bangi no bakuiya antu, na ibo tukwenda kutwatia. Nontu kwina kijana witwa Sniper. Sniper naurite ntuku 14, waziri. Na wi kiongozi etu o Meru, kiri agency cia thirikari iria cionthe ciumba kwithira imamirite ngui na itikurita ngui yacio, nontu bwa uchunkuni buria tukwenda, CS twatie na atongoria betu bonthe ba Meru baria kenda family ya Sniper yuka kwona justice. Na kuna kijana ambaye anaitwa, alikuwa anaangazia uozo wa maadili wa Meru County uongozi, anaitwa Sniper, na Mheshimiwa CS ako na siku 14 kama amepotea. Na wale watu ambao wameandikwa kwa statement, kuna wale ambao hawajashikwa, na huyo kijana mpaka saa hii 14 days hajapatikana. We demand for justice for Sniper tafadhali, na wale watu ambao wako kwa statement na hawajashikwa, tafadhali wapatikane. Leo familia imeamua iende Marimanti ikaangalia kama kuna mwili mwingine uko mochari kama ni wake. Na kuna watu ambao walishika huyo mtoto na hawajashikwa. Please, we demand, because he comes from my ward, Mheshimiwa CS tusaidie, hiyo familia ipate justice. Mheshimiwa Waziri, hapa kwetu Igembe tuna kilio. Kuna kijana yetu mmoja alipigwa simu akaitwa. Na hii simu haikutoka chini chini hapa. Hii simu imetoka kwa viongozi ambao ni majudasi, ambao hawataki kuona kijana wa kiume akilelewa akue. Na huyo kijana mpaka sasa hivi hajapatikana. Kwingine kunasemekana mwili imepatikana, mwili imepatikana huku, na tunaona ni kama serikali imelalia masikio, serikali, uongozi wa usalama umelalia masikio. Kuna watu kadhaa wametajwa na hakuna kile kimefanyika kwao mpaka sasa hivi. Na sisi hatutaki kuanza malalamiko na maandamano tukiwa tuko ndani ya serikali, tukiwa kwa serikali. Kwa sababu mimi siwezi kuandamana kwa ajili ya serikali yangu ati haifanyi kazi. Lakini tunaweza tukaleta ombi kwako. Utingize, uguzeguse kule kunatakikana kuguzwa. Kwa sababu wewe ukiguza, lazima kutatingika. Ile idara imelala katika kazi hii iamuke, tusikie kila mwenye ametajwa yuko chini ya ulinzi na anaandika statement kueleza alimpigia simu huyu kijana na ameenda wapi. Ndio kwetu kupone. Wengine wamepotea. Huyu kijana apatikane kama vile wengine wamefanya nini? Wamesema. Kama sisi Meru tunaweza shikamana, hatutaki maandamano, lakini kama vile wengine wamesema, tujue ni nani alifanya huyo kijana kupotea. Nkiripotera Weru Wikendi, kuuma Mwamba Igembe South, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.